Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
Edo Remix.
This is the remix song by Gabrielle Studio. Ada
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. Juji perjalanan ki pelam dam mordong sohon kukulan rabai pepino romadok nang jabu na poco tino roman ina oto songoni di lakai dongan marbada pejok jot dohot dongas si para juji dohot sapare tongan mangga ori pejok jot di sit nangakal mangakali di loroa juji dopak namani puro tu dongan Sugari oloa songon boruni na asing molo ikon hepeng go gabe na lau mabangke solang tungi mahu pala ko upat akon ay hujaga rotua hailahon molo mangulai baunang sai mardalan molo sopango mo ato na lau manapay asa unang nila ko nang go juji tubuh badan ang ular gabe rugi Molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama Molo na tutusay paubama ang giat geleng tai tunatama para juji omiyamang sai paubama Marbada pejok jot dohot dongas si para juji dohot di pare tongan mangge ori pejok jot desi nangakal mangakali di loloan juji dopak namani pudo tudongan pae mainang dado pau bapa ngalahokku nangahasi ulahot asal bosro hamangulay tu dia pehola tu ikuton bertiga-tiga nang mangulat tu balian Satung leado kutau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang kona denggan satung leado kutau disi daku jalo si pasingot na uli nani dok mi inang ido ang kona denggan
Molo mangulai bau nang sangi margalani be molo so pangomo adona lao gai mapai ture asang nang nyula korang gojuji tubuh badan angula kabe rugi kurang manangoti ngaru sari sabalian imai panoti kotik rap dohot akan gelengkai asal marap sonang borni narian bai madapat pangomo lagu moda. Oh, ale tondi
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio.
Ladies and gentlemen, this is the remix song by Gabrielle Studio. Welcome to Gabrielle Studio.